ke PGR kachesong kali. Athepi abang ke, athepi akachesong mat lake Karbi Anglong along, Karbi atum ajakong kave, Karbi atum alongle phelang nangkave, Karbi atum angkangpi nangkesung nang ator ajoine si pini choche junje kachesong. Laso choche junje kachesong la bang sirkep le kachesong kali, la choche junje ke la lakh pho Karbi si choche junje kachesong. La lakh pho choche junje kachesong Karbi aning ipung si pini lakh pho Karbi si pini tovar nangbar pen pini hele mucho atum cholo, pran dam atum cholo, hem chekai atum chekailo. Te lake pini bang sirkep atum le pini laso kachesong kali. Lake lakh pho Karbi atum, lasi lakh pho Karbi atum kachesong apotsi pini laso kachesong amen pen pini dak bang sirkep bang kep kedo non pini poho epak chodengdelang lapen chodeng ahelang. Lapen pini komane nangkero ta itum charjujelang, lapen nangro nangji pu ta itum pupelang. Pi apot ma pule lake bang sirkep kali, lake lakh pho Karbi si kachesong. Hala asonthotsi non Karbi Anglong atok ano kedo non ke ajahak list submit lo, te ajahak list labang ke nelitum aphansi arpu nangji pulote nelitum si tong-un-edetlo. Nelitum ahin pen long ko-ansi, lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum, ahavar tin havar ingkoi ra throk a-Karbi atum do-an ta, kososo ahavar si departmental land kedo ma, kososo ahavar si dada government land kedo ma, kososo ahavar si longle phelang encroachment lapuson kedo ma, hala abang ke a-list abang ke havar ingkoi ra throk a-Karbi athe, laso akachesong mas lake Karbi si kachesong, Karbi atum chechini noi lapen Karbi arpu chepangthek noi, Karbi po ahin pen le kopima klem hala pen klem pusi lake chipulo pusi anuttin arpu dolo. Lake nelitum bang sirkep non dak kachesong atum an ke la Karbi Anglong atok ano kedo atum an kachesong apin pu atum saiselo pusi kecheng pen ningje bomlo. Hala asonthotsi long ko-ansi laso abang the government land, departmental land kedo ma, nasi encroachment, encroachers konasi kedo ma, hala abang ke alanglitum si details nangpi-ik noi, nelitum do-an abang ke submit pothe non nelitum ketong-ik thelo, submit longle alanglitum. Sami along along ke survey dam bomlo pusi birta longlo, klem bomlo sami nikre pho pulote pini ke 13 days, 14 days nangplenglo pulote nang mentu pen kechengpo ke. Hala abangso ma. Lasi laso abang ke jasemet pet abang ke pini apran dam nanglo laso kachesong pen. Hele mucho nanglo. Me chekai atum chekailo. Monit atum kit kangchir kalang-it pen chesong nanglo. Pusi laso kachesong ke lake kachesong pakejoi pu ke mentu ni ta damde lapen padam longle. Lapen jongsi kachesong pakejoi jongsi damjui pen lake Karbi atum si therak nangji, Karbi atum si kerem pemepo. Mo kevangji lang ove ke lake chesong hai lapen klem hai abang lapen arjap hai abang avelo. Apotsi non kevangji lang 17 arni, 17 mate niphai ingkoi aphrangsi state government pen puthot tripartite talks to labang review, lapen hadak ajak isi hini itum demand charter dolang, halaso demand note abang dothulang, halaso abang chuki ramtang apor abang papleng un-edetlo pusi non puthot niphai ingkoi aphrangsi kachesong abang pedoponpo, othok kachingki kachethan abang ke state government bato abang ke council lapen state government lapen nelitum. Penang atum pu atum dolo, council atum si dak a-role ke state government a-role ave ke chinilo, nelitum ta lake council atum si authority kedo, council atum si ajakong dochot pu nelitum chinilo. Tame ajak state a-subject dokok pusi ladak abang ke nelitum ahin pen dak kachingki lapen jasemet pen abang ke atomon soduk sodak dokok, state government si directly itum nangchejok thotlo. Nelitum pen bang athom chingki rapet nang, group thom chingki rapet nang pusi itum dak kachingki damlo. Lapen mesenlo pini state government pen kachingki long ke. Lasi state government pen chingkipo, niphai ingkoi aphrang lapen niphai ingkoi ni abang ke puthot council pen kachingki aphrang padobon thupo. Kedamtang kachingvai kopima, kachekroi kopima, 17 mane 20 aphrang kachingki kachethan kachekroi kopima, lapen 20 arni kachingki kachethan kachekroi kopima, lapen laso angbong kopisi keklem kedam kapachunpon ma halaso abang ke kopima katheklong, kadokave abang ke kecheng mane pulo, rat pensi kecheng, kejuta rat alongsi jutdampo. Rat alamrai pensi kachesong, rat alamrai pensi kedeng, rat alamrai pensi karjap sonthotsi kejutdam, rat alamrai dengdet aphisi kachesong tame ington ingtonponpo, tame kachesong tame chengji chengponpo pusi rat ameipi abang ke la January chiklo angbong stopo, 20 kal 20 pen 30 angbong, 26 pen 30 angbong si haladak si itum rat ameipi abang patuponpo. Haladak abang ke sorkar pen kachingki ning sama ingsamse, choklo ma chokche, kroipo ma kroikre, lapen nangjilang ma, lapen chesongjilang ma, mate ingtonpo ma, hala abang ke rat alamrai abang arju pemesi kachesong abang ingtonponpo pusi pini arni anta nelitum ning samse uda pupe, ning sam nelitum pupe. Rat pensi kecheng, rat pen chingki sarse tik ke lake nelitum ke laso abangsi, laso atengsi ponthorpo, lasi rat ameipi abang ke la 26 January pen 30 mate la kejutsi January chiklo angbongsi rat ameipi abang ke pedoponpo, lake Karbi Anglong arat atok atum atum ta chesik pet lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari teman isi abang kapachini atum abang ke laso kachesong ajoine pen apran dam nanglo, vi bu nanglo, hele mucho nanglo, hem rit me chekailo. Apotsi non ta ahokpet ke Karbi Anglong arat ke adon tin arup tin ahavar tin aparty song kali, laso ke Karbi si kethur. Apotsi Karbi si kethur non chesik mek-et si anuttin kedo saise. Chesik mek-et. Jongsi council atum jongsi keklem kle ta netum ke kebarlo de nangkhang longle pusi bang non nangputhip. Mane itum ke bang lo charli student non itum ke higher secondary exam tokte pu atum ta do. HSLC exam netum ke kachesong itum exam tokte dedi kali te boycott pu atum ta do. La-an angdeng helo non nangli helo. Komane dhorom keklem atum ta mane rong rup keklem atum ta, mane beha bibar keklem ta Karbi atum non ta anuttin ta pusi prungjam thurjam saise non. Athe ihut isi laso mede kethar kethe ko-ansi mede kethe ma, ko-ansi itum kapamep kesung ma la kadokave theklonglo. Pini phurkimo lapuson nangne lake ningduklo pini CM ahem pini me kekai. Si bang non nangputhip. Mane itum ke bang lo charli student non itum ke higher secondary exam tokte pu atum ta do. HSLC exam itum ke kachesong itum exam tokte dedi kalite boycott pu atum ta do. La-an angdeng helo non nangle helo. Komane dhorom keklem atum ta, mane rong rup keklem atum ta, mane beha bibar keklem ta Karbi atum non ta anuttin ta pusi prungjam thurjam saise non. Athe ihut isi laso mede kethar kethe ko-ansi mede kethe ma, ko-ansi itum kapamep kesung ma la kadokave theklonglo. Pini phurkimo lapuson nangne lake ningduklo pini CM ahem pini me kekai. Klemen kevangji lang angbong bang ta Karbi hem me kechekai seroi lapuson ma klem nangne. Tame la-an angdeng ta pini nangle rong Karbi Anglong lo. Apotsi ko-ansi amede kethe ma, ko-ansi amede kethe ma, ko-ansi kasiksak ma, ko-ansi kepho ma, ko-ansi kachetong ma, ko-ansi kachesong angsip ketan ma, halaso abangke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong kachari atum ta chini pemelo pulote, la abangke rat aphan abang aning chotengri noi. Nelitum kipu abangke, rat aphan aning chotengri noi. Laso kachesong ke ahemphu ave pu-elo. Laso kachesong ke keja atum ke Karbi Anglong arat helo keja atum lo. Karbi si kesung pulote Karbi arjapo, Karbi si chesonglo, Karbi si thurpo, Karbi si sarangpo, Karbi si chepadopo. Halaso abang aphong aphong thanlem detlo, non thanlem detlo si. Non nelitum non pherangke thengno pen komat aphan kether kali. Komat aphan kethan ta ho, komat aphan lam kapakam kali. Lake ningve ni non ajo si kaningje. Non ajo si kaningje, arnam arni nangparjun ding nang Karbi Anglong arat ke adon tin ta kachesik meng-et saise non kedo. Chesik meng-et di atomon thepik thepik hangjangji. Hadak ke netum ta khang un-e. Lake non mane pen media thengno ta kether pu ke lasi cherok tok tok tangsi kadokave atum ke, kadokave atum ta kedo saise. Ako non la-an angdeng kachesong ta jongsi un-edet chunchedet pulo tangte lake un ta un-elo mar ke apotsi Karbi arat atum ke pho tangtang apot pho pemepo. Chesong tangtang apot chesong pemepo, halaso abangsi anuttin ta aning cherot kut saise. Apotsi kachari atum aphan abang kapachini alam ke lahelo. Lapen adunthu abangke penang atum pu atum do. Neli lake neli jongjong alam le he. Neliphan nangpu abangke amuka ke election thuripo pu neli ke ningve ajo si ningjelo. Arnam arni parjun ding nang, hala abangke neli ke election ke non la assembly election thurunde ta lake neli thurthe. Neli thurthe, lapen neli kachesong kakemang laso aphrang nang-arju atum dopiklo, nangpha atum dopiklo, nangchingki atum dopiklo, ha One North East pen dopiklo sitame, laso kachesong ke Karbi aphurkimo along ke chesonglo pulote nane party palut toi. Un-an amede thepo, mane party sengdet palut chok. Un-an kachesong amede pathepo, mane song seng sengdet pajutkok. Laso kachesong ke chupen apulo, ningje konglo, laso kachesong ke Karbi atum aphan arpu apachechini helo. Laso kachesong pini rat lakh ko-an kedo, Karbi achatai konat ma laso abang chechini do. Hala helo, apotsi laso kachesong nane po lut chok ke ta nane tet pode nane hala hai ke thangnat ladak ke lapuson alam ke ave. Apotsi mane inut banghini atum, lam apincha atum ta do, ahokpet kekai atum chethan bom tu kechokche kekai ta methang Karbi alongsi kechokche. Ekeng achar thengna methang Karbi, kacheber ta methang Karbi, lapen itum ke kacheparem ta methang Karbi. Apotsi lake itum puthai avelo, jongthai avelo tame, kachesong akemang angdeng angdeng chunpon petik lapen mo rat pen jongsi mo chetonte pleng pletik pulo hala abangke mo rat pen akar-i jongsi dokok pulo hala abangke mo kilik kithur kithur hala kaprek alam lo. Tame la non assembly election si ne kithur aphansi mane kachesong na ho. Assembly election aphansi kachesik ta ho pu assembly election neli kithurthe. Lake non pensi neli klardak lake rat aphansi pachinilo. Chesong pame nang, pachun nang. Mo chundet aphi pini jongsi kachesong amen pen pohoi pak jongsi pini chodeng ahelang mane pulo itum election thuran kithur hai puke. Kachesong amen pini la-an achievement kethe itum rat aphan thurdet, Assam angkangpi paling langkhir chesongdet ne pini netum aphan thank you pu nangpuri, thank you pu karju nangkachephere pulote neli pini election kithuri pu lake helo pik alam lo. Lasi kachesong result abangsi matter. Kechengsi kachesong a-result nangklangdet aphi sophi tin chingvai nang. Asok rot sinang. Asok mon ko-an ma do hala ke mo chethak nang kali pulo tangte. Athepik hala. Lasi Karbi Anglong arat atok nu aphan tame isi abang lalo. 17-20 aphrang state pen kachingki dopo. 20 council pen dopo. Laso aphi abangke rat angkangpi atok ano Karbi pu atum an ke che-oi jap nai laso arni abangke, halaso arni ke edon inut si laso arni, laso arni ke chetosi lamrai deng nangpo. Khei keraiji aphan abang itum kalamrai, kachingki kachethan atum ning sameng samsem lapen anparta ajak methang khei angbong chepakeng nang, ladak party song thang lam lo. Badu ta bang melo. Halaso abangsi itum rat aphan pachini ponlo lapen non abangke, non ta ahokpet ke aning kepung atum dopiklo tame non abangke alangtum survey klembom pu non itum Phelangpi PGR along ajak along along ni ke survey latum keklem theklonglo. Lapen ajak along abangke latum inquiry aphan latum ketoi hala puson abang itum nane nane lapu klembomlo pu itum secretary pen continue kachingki than abang arjulongbomlo. Laso apotsi to Kejoi ke kali tema nangtum apor nangji pulo apor nangpilo. Ni 15 pulo chok, ni 15 apor nangpilo. Sitame laso angbong jongsi mo jongsi klemkledet lang, laso aphi jongsi keklemkle lang, rat amei pi an thangta keklem nang thektheklongle lang pulo tangte, hala ke nelitum nang ke chekhang un-elo marke. Hala ke itum chipu thai avelo, nelitum le ka-instigate, nelitum le ketoi pu alam ta avelo, the hala abang ke rat aning kepung si lake thurpo, hala ke itum khang un-elo laso alam abang ke, hala lo. Sir, tangte la, nai abang ke state government pen tripartite talks dodet aphi si council pen puthot kachingki dothui. Lasi jongsi 20, ene ke council pen kachingki ke 20 si chingkiji he, lason 17, 18, 17 kalite 18 abang ke kali pulo tangte bal 20 aphrang phrang abang ke CR ni ahot si state government pen puthot tripartite talks abang dopon thupo. Laso aphi si state government pen chingkidet aphi si puthot council pen implementation apart ke athe, amut pe authority ke council apot. Lasi council subject saise apotsi council pen ke laso aphi si 20 arni si kachingki than abang padoponpo. Laso aphi abang si rat chepha pen rat ahongjai si itum abang cheparaipo. Choklo ma, chokche ma. Halaso rat amei pi abang ke itum pangdakpo, terpo, halaso parjupo, halaso arni abang ke lake Karbi arat isi manpo. Karbi arat isi manpo, Karbi atum isi lamrai kedengpon. Ajahak kechokche ason chepakengpon, lapen kenangsot along abang itum kachingki kachethanpon, lapen jasemet sorkar pen kachingki aphuthak abang kechok kechokche alam kacheparaipon, halaso abang si padoponpo. Jongsi choklo te chokchelo, jongsi chokche pulote asuri armung, halaso arni pen kachesong abang ingni ponphit nang. Hala lo.